Ko ɗum mi tori, miɗo tori jamaa on kala hawruɗo e vidéo on, yo partage ana haa hewta laamu ngun. Ko ɗum ɗon mi tori yimɓe ɓe. E kadi non, miɗo weltani, Allah weltani mo kanko président on. Parce que ka o holli lan ko ñande men yiidi, ko acte humanitaire o waɗi. Yo Allah yoɓ mo ko ɓuri e moƴƴude. Yo Allah yoɓ mo ko ɓuri e moƴƴude. Mo waawno wi'ude o waɗataa, ma o waɗirano ɓe o halfini ɓen waɗiri non. Kono o wi'an tun moodi o kippi an. O jooɗi, o hiwri neene an. O waɗi, o fetti piiji ɗin. Hefay kon. Sonji neene, sonji neene am moƴƴano. Fii nde nawnaare sonji neene am moƴƴano. Hannde neene am ñaamataa ɗaanotaako sabu am. Sabu nde nawnaare. E sabu ngañaneede ka ɓee ɗo holli lan kon fii cellal an ngal. E kadi non, mi toroto yaafuyee kala mo mi waɗi goɗɗum, mi anndi e ko mi anndaa. Mi torani yimɓe ɓe fof yo yaafo lan, yaaforo lan fii Allah. Mi tori Allah subhanahu wa taala on, si tawi ndin muuseendi ko mi naɓi ɗoo fof, si tawi o ittanay lan ndi fii liɓugol ndi e hoore goɗɗo, Allah heñño e hoore am. Ko tellement que mi yelanaaki ɗum ɗoo hay e tagaaɗo gooto. Mi naɓi ko mi perdi jeunesse an on fof. Hannde ko min woni jano neene an, ko min woni jano baaba an. Neene an duwaama fowtaade, mi ronkuno ɓe fowtora. Ko min e miñan an o wonɗo takko an ɗoo, ko min fof neene amen mari. Neene an yangike fii amen haa hannde hay fus ko ɓe mari alaa sabu an, sabu nawnaare an nde. Yaa haa mi yiida e walloowo lan, tawata kamɓe ko yo ɓe wakkilo, ɓe yejjitii, ɓe mari ɓiɓɓe, ɓe mari banndiraaɓe. Mi yarlanike Allah, kono kamɓe on, si ɓe contribue e sonjugol lan, yo ɓe annditu min kadi ɗoo ko mi Guinéenjo no ɓe woniri Guinéen non. Ɓe jonnata lan on passeport, mi yaha mi ñawndoyoo. Hay si ɓe jonnata lan 10, ɗum fus waɗataa. Ko affaire gañaneendi tun. Et pourtant, miɗo mérite min kadi. Mi sikkuno, ɓay duuɓi ɗin ɗoo fof mi sonjike, si mi hendinoke ɗum ɗon, mi waaway yaade mi ñawndoyoo, yejjintinana lan ko mi feƴƴini kon. Mi ƴettayno muuseendiiji am, mi yaha ka école. Parce que ko rêve neene an on fof hari non. Ko fii yo mi janngu. Ko fii yo mi wallu ɓe. Mi yahayno mi yeeyana neene am, mi iwa ɗon mi yaha école. Wata sifaade fof ko min naɓi kon. Hannde neene am, hannde ko ka min woni ɗoo Conakry ɗoo, ko mi hébergaaɗo. Ka cousin am mi woni. Tawata non ɗum fof ko sabu nde nawnaare. Hannde nan sonji, neene am no sonji, neene gooto am woni no sonji. Hay gooto e amen worɗo ɓuttu ɓernde alaa. Ɓe artiri lan ɗoo lebbi 4, miɗo waali jemma e ñalawma, miɗo muuseede sabu honɗum? Sabu miɗo inni yo ɓe accu goɗɗo ɗowtana, ɓay mi waawantaa hoore an goɗɗum. Si mi yahay ɗoo ko toilette, ko miñan an ƴettata lan. Si mi ñaamay goɗɗum, ko miñan an waɗanta lan. Ko woni woo ko kamɓe, ko ɓe walli lan woo. Ɓe contribué muuseendi an ɗin, surtout ma Bachir Diallo, ministre de la sécurité on. Miɗo faalaa yo message hewto mo. Ko ɓe waɗi lan kon, mi yarlanike Allah, kono kamɓe on ñande janngo. Ñande janngo ɓe ñaawido e fii mum, parce que si ko ɓiɗɗo maɓɓe ɓe waɗataa, si ko siɗɗo maɓɓe ɓe waɗataa, fii honɗum ɓe lettiri lan ni, fii honɗum ɓe sonjiri lan? Ko Jaaja wi'i kon ɗoo fof ko haray. Ko non woniri, min sonjike. Bureau amen sonjike fee amen. Hara meɗen torii ballo. O ɗuma ɗoo yo partage han hewtoya président on. Min yehi ɗoo han Turquie, min arti, ɓe inni min artu wonataa ɗoo hay yontere haa o hooti. Kono haani min heɓi ɗoo 3 mois. Ñande woo ko 2 jours min wonta ka suudu. Luttuɗi ɗin hara min ka hôpital, ɓay nii nii ka hôpital meɗen woni. Hara meɗen torii ballo. Min torii yimɓe ɓen ballo yo ɓe wallito min. O heɓa évacuation, o yaha o ñawndoyo. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kono maa kadi non? O Jallo Kajjata. Haray Meɗen hewti ka mooɗon ɗoo. Tippude ko tawata kon ɗo mari taariika ko faalete ɗon hollugol jamaa juulɓe haa hewta laamu ngun. Haray ko ɗum hewtini men ɗoo hannde. Mi anndintinay non ko kural hawruno e mooɗon e 2007. Haa weetaango hannde ɗum woni duuɓi 16, haa jooni hiɗon wonde ndin ɗon muuseendi. Haray artane en ko honno ɗum ɗon feƴƴiri e ko honno fewndorɗon haa ka saa'i fewndi ɗum. Haray jooni non, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Mi weltanike on sabu déplacement mon on. Haray mi hiwrike jamaa juulɓe ɓen fow. Histoire an on no juuti seeɗa. Kono mi ndaaray si mi waaway résumé, parce que ni état an on waawataa haa feƴƴita, kono mi résumé seeɗa. Ko grève ji ɗin 2007, hari lan ka nder courant e lan layɓude. Ko ɗon kural ari tawi lan, lan uggini, naati ka ɓaawo an. E tawi paykun no fija takko an, lan sikki ko ɓen feri lan hayre. Kono ɓaawo muuseendi ndin ari tun ɗumanni. Jeune ɓe no ka quartier ton, no hari ɓe wulnata e dow ɗon. Ɓe dogi ɓe ari ɓe inni ko kural, ko kural. Ɓe ƴetti lan ɗon ɓe naɓi e clinique on Bambeto. On ɗon médecin jo, o waɗaali radio, o anndaali fus, o tawi lan wondi ɗon e goreeɓe neene. E neene an no yalti bimbi on kamɓe e keynan an. Ɓe naɓi lan ɗon e on clinique. E on clinique ɗon. Après ɓe naɓi lan e on clinique ɗon, on ɗon tanti ɗon wa 3 heures de temps. Mo jokki mo cokkude ɓaawo ngon fii yaltino kural ngal o ronki. Après min lan wulla tun lan inna ɓe ittan e juuɗe makko, o tampini lan, o tampini lan. Tawi miɗo jenti 6 heures ɗuma ko watta hito kon ka nder ɓaawo. Tawi mi ɗaanaaki, o pikan tun pikirji ɗumaaji. Muuseendi ndin nan anndude, e kadi ko gorsata ɓaawo ngon fow no anndaade. Après o tanti ɗon 3 heures de temps, o waawaali ittude. Ɓe acciti lan, o joɗɗini lan ka salon makko ɗon haa e 18 heures. Croix Rouge aroyi, ɓe ƴetti men ɗon, ɓe naɓi e Donka. Donka tawi ɓe inni place alaa, ɓe naɓi lan Ignace City. Min e bureau an men waali ɗon e table ji ni ka yaasi ɗon. Haa weeti, ɓay weeti docteur jo ko ari tawi lan ɗon. Woni ko honɗum waɗi lan? Mi inni mo, "Ah, mi fella." Woni wo ko hombo lan siibo? Mi inni mi yalta hay gooto. O winndi kaydi, o inni yo mi yaw mi waɗa radio. Min yehi, min yoɓi, min waɗi radio, min arti, min jonni mo. Tawi kural ngal haa jooni no nder ton. Tawi no muuseendi no ɗuuɗi haa feƴƴi. Après o inni lan wo o waaway opérude lan, kono opération an on, o wowluno sombuure, kono ɓay na mi tooñu, mi yejjiti ko jelu neene an yoɓunoo nden ñande. On ɗon kadi naati lan ɗon, o inni lan wo kadi matériel ji ko ɓe mari kon, waawataa lan ƴettude à 100% anesthésie ji ɗin. Si mi wakkiloto yeru ko woodi kon. Tawi ala muuseede, min ni hii, mi alaa choix, fii tun lan anndi si ɓe ittanii lan kural ngal haray ça va. Ɓen ɗon kadi naati lan ɗon bloc, woni 5 heures de temps ɓe juuɗe ka ɓaawo, ɓe waawaali ittude kural ngal. Ɗum waɗa ko e lundi opéré, waɗa opéré mardi. Muuseendi ndin tawi jooni no ɓurta tun, no ɓurta. Mi woni ka hôpital ɗon 5 jours. Min e neene an, ɓe acciti lan, ɓe inni jooni mi ar ka suudu. Mi continue waɗa pansement on. Haa si selli, ɓe jonnitay lan rendez-vous, no ɓe arira ɓe itta kural ngal, ɓe jonnay lan lekkeele ko ƴawnata ngal. Min inni, ah. Min arti ka suudu. Ɓen jokki ñawndugol ngol, ñawndugol ngol. Lebbi 8 miɗen ñawndude ɗum. Kara annditiri. Tawi e nder ko min yahata ñawndugol ko waɗa pansement, ko Bambeto ɗon kadi min waɗayno pansement, nokku ko min yoɓi on ɗon kadi fii wannan pansement. E nder ɗum ɗon tawi keynan an hiɓe jinndude fii heɓugol docteur jo njano waawɗo ittude ballon. On ɗon docteur jo kadi ko chef jo on ka traumatologie. Allah waɗi ɓe hawrondiri e makko, o jonni men rendez-vous fii janvier 2008. Jooni woni en Allah wondi e kural ngal. O barme ɗa kala woni sellira. On ɗon jonni men rendez-vous janvier 2008, mi yehi on ɗon opéri lan, itti ballon ɗon. Alhamdulillah. Min mi weltii nden ñande, haa min ni, ah, alhamdulillah, jaka Allah no muuyannoo lan seedugol e ndin muuseendi ɗon, jemma e ñalawma. Nde hitaande nde wonduɗon e baalowal ngal ka ɓaawo, nden hitaande ɗon fof hari on alaa seedude e muuseendi? Hilan muuseede jooni hino temmeere nden. Tawata hay koolon alaa ƴettude. Ko serviette ji ɓe haɓɓanaynoo lan ka ɓaawo, tawi ndiyan ko siiwotoo kon ka ɓaawo. E kadi ko tumaaji ɓe jonnaano lan lekkele ka laptan. Ko yeru o ka clinique ko waɗanaynoo lan pansement on kon tun. Lekki fus mi jonnaaka. Après, wonoy ɗon 2008, ɓaawo ɗa ittanii men ballon. On opération hay ton ngal sellugol. Ko nde laabi ɗiɗi mi waɗi pansement. Tawi selli. Menen mi inni jooni, alhamdulillahi, fof gasi. E ɗon yiwɗon 2008, yehi ɗon haa 2009, tawi ça va un peu. Mais mi sikki tun ko batte opération o wallan sonjude seeɗa seeɗa. Yehi ɗon haa 2010, mi nawni, fuɗɗi nawnugol. Tawi koyɗe an ɗen muusay lan seeɗa, ɓaawo ngon kadi muusay lan, kono min fof min sikki ɓay ko opération ji ɗin ɗuuɗi, haray ko ɗum. Ko non non mi trainiri douleur, kan nena naɓa lan Dakar, tuma muusi lan mi nawniti an wo ɓe naɓan mi Dakar. Si mi yehi ɓe jonna lan produit ji, si ɓutti mi arta. E nder ɗum ɗon mi wakkili, mi jindi, mi jindi ɗon. Ɗum e ɗum mun tawi lan janngude. Jaɓaali abandonude lekkol on. Ñande mi yehi tawi lan nawni o, mi arta ka suudu. Si ɓuttani lan ko fotata e fanɗude, mi yaha ka école. An goreeɓe an goo sikki awa min ko yiɗugol coomugol tun. Tawa ni goɗɗo wata anndude muuseende ko goɗɗo wondi e mum. Woniri non, mi trainiri non, mi on douleur ɗon haa ɗo wani. Wonoy ɗo haa 2019. Tawi non ko mi yahata kon Dakar jooni no sukki. Ko fetti fii resinugol. Mi wata sifaade ɗin ɗon ɗi fof. Woni haa 2019, ñande goo tun miɗo waali. Min yo mi immo mi juula subaka e 5 heures. Tawi mi waawataa immaade. Koyɗe an ɗen tawi fof no ngaɗi no muusala. Mi sikki ɗon kadi ɓay haray ko fewndo on no septembre, hara ko ndiyan ɗan yaasi on no ɓunni, mi sikki ko ɗum. Yahoy haa ñalde tawi mi waawataa, ɓay muuseendi no ɓurta tun no ɓurta. Mi noddi koto am, mi inni mo cousin am, mi inni mo lan nawni, o walla mi yaha ka hôpital. Tawi nene an alaa ka, ɓe seeni ka hôpital. Ɓe naɓi lan ka hôpital, ɓe jonni lan lekkeele, kono tawi ça ne va pas. Non, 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 mi trainiri ɗo haa après décembre e novembre 2019, ɓe naɓi lan Dakar. Tawi on tuma kadi nawnaade murti haa ɓay hay voyage ko mi naɓorno goɗɗo, mi waawataano yaade min tun. Min soodani on ɗon billet, miñiraawo an o ɗowti lan. Mi yehi Dakar, ɓe cindini lan ɗon e clinique ji buy. Kono ɓe évacué lan, ɓeeɗa inna ɓe naɓiran lan, ɓeeɗa inna ɓe naɓiran lan. Yehi ɗon haa ɓe naɓiri lan Principal. Ɓay mi yewti Principal, ɓen ɗon waɗi analyse maɓɓe ɗin. Au fait, ɓe yaari résultat on ɗo clair. Woni ɗon, ɓe naɓani ɗi, ɓe ni jooni ɓe naɓani ɗi France. Ɓe heɓaali résultat ka maɓɓe ton, kamɓe ko ɓen ɓe naɓanta. Ɓe naɓani ɓen, ɓen artiri résultat ji ɗin. Au fait, mi déclaraali hay fus inugol mi heɓuno kural maa goɗɗum. Mi acci tun jooni min analyse ji ɗin hollay ko honɗum woni lan tampini. Après ɓe artiri résultat ji ɗin, ɓen inni wo yo ɓe lanndo lan ko honɗum waɗi lan ka ɓaawo, ko problème honɗum mi mari ka ɓaawo. Ɓe lanndii lan, min ni ɓe aa mi hawru, kural hawruno yan 2007, min ni mi opérano, kono kural ngal ittaama. Ɓe ɗo problème an on fof ko ka ɓaawo ɗo woni. Yewti lan ɗon non haa ɓe holli lan cliché ji ko ɓe waɗunoo. Par exemple, selluɗo e min mo sellaa on, ɓe holli lan exemple fof mi yi'i. Ɓe ni awa mi wattan yilata mi paralyse. Si lan anndi ko ngal ƴiyal tumowal ɗo darni en, darni koyɗe min. Kono ɓay ɓe yi'i tristesse an on, sonjike an, mi expliquani ɓe non histoire on no woniri non. Ɓe ni fii honɗum haɗi État Guinée on ƴetta lan. Min ni, ah, sincèrement, mi interpellaali ɓe. Min ni kadi hay si on interpellé, sikka waaway heɓude. Ɓay alaa sabu nder ton heɓude ko walla ɗum. Haray no juuti, min ni ɓay nena no wakkili ni, ni ɓe heɓude feere mum. Mi wakkilaade min ndaara. Après, ɓe ni wo kamɓe opération mo mi doit waɗde on no woni trop mesquin. Sina suusuɗo reedu e compétent jo, si waɗanii lan, fijirii lan opérugol, innugol ittay on problème ɗon. Haray la risque paralyse ko la vie. Ɓe ni wo jooni ko mi yaw Tunisie ma Inde. Genre si kadi mi peeji ɗon ɗon. Ɓen yo mi yaw. Après mi ƴimmi, ɓe jonni lan lekkere Dakar, mi ƴimmi mi arti. Mi arti mois de décembre. Mi woni ɗo, Lagine ɗo, haa février. Goreejo an noddoyi ɓe, ɓe Gangan TV, o watti ɓe, woni mi waɗu interview, mi waɗa SOS, mi ndaara so mi heɓay mbuuɗi seeɗa. Ka neene ɓeyditira ɓay ɓe mara gooto ballo. Ɗum ko hitaande honde? Ɗum ko 2019, 12. Décembre 2019. De février on jooni woni 2020. Ɓe lanndi on SOS Gangan TV. Allah waɗi jamaa on assisti men seeɗa. Kono tawi neene no soodannoo men min e miñan an biyenji. Soodannoo men piiji, ɓe marno leydi. Ko ɗum ɗon ɓe yeeyi. Après ɓe ni jooni yo mi wakkilo mi yaha Endo. Min mi awa. Mi yewtidi ɗo e médecin jo ko wonɗo Gine ɗo, kanko mo annda ton moƴƴa. On o wallitii men haa mi yehi mi hewtoyi. Après, ɓe siifi. Yawɗon Inde. Après ɓe siifi lan ɗon haa tawi jooni ça va. Ɓe woni opération kamɓe kadi mo wiyata waɗde on. Ɓe woni meskin. En plus, opération on hinaa petit affaire jo waɗugol mbuuɗi no ɗuuɗi. Tawi ko nenan jogitii kon heɓataa feere ɗum ɗon. Après min inni jooni, ɓe no wola waawi, ɓe waawi lan jonnude lekkele. Ɗen ɗon no waawi lan satisfaisude, arrange lan few. Kono naa haray fii wondema yo mi anndu gasii few. No waawa wonde gasii, no waawa wonde fuɗɗi ton. Ɓe tami ɗon e hakkunde. Après, ɓe jonni lan ɗen lekkele, mi ƴetti ɗon, ɓe waɗi yeru ko ɓe waawi kon fof e yeru mbuuɗi ko mi mari kon. Mi ƴimmi, mi arti. Tawi o confinement fuɗɗike kala mi hewtiri. Tawi dépense on ɗuuɗiri nenan haa feƴƴiti ɓe ñawli mbuuɗi ɓe ɓeydi ko ɓe ɗumanni ɗum. Baabe mon no wuuri? Baabe mon? Oo, baabe am feƴƴinino. Hitaande wonde? Baabe am feƴƴinino neeɓi, hari ko mi tuso ko. Après, min woni ɗon, min continueri non, mi arti. Après, ɓay mi arti Guinée, e mois de juin 2020. Woniri non, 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 tawi jooni mi yaltay, mi waɗay activité ji am ɗin seeɗa. C'est comme si hara mi hettike few jooni. O, même si lan mari museendi woy, kono hara ɗo na ko liɓirta lan ɗan no lan. Wonoy ɗon, continueri non haa ɓe innoy ennan ko ɓe innoy ko yo mi yiltitoyo, tawi mi heɓaali feere mum. Inni jooni wo collègue jo maɓɓe no ari Sénégal, ɓe faala installade Sénégal ɗo. Ɓe jooni lan waawi profitude mi yaha mi yiida e ɓen no mbayi mi expliquani ɓen fii programme an on fof no woniri. Ɓe jooni mi yaha mi yiida e ɓen ɗon. Mi yehi mi yiidi on ɗon Sénégal e 2021. E décembre 2021 mi yehi Dakar mi yiidi on ɗon. On inni mo wata la waɗande e fof Sénégal. Yo mi watta yila. Programme an on no feewde tun aggravade. Meɗa anndi tun selluɗo. Si goɗɗo sila towna hoore seeɗa, kara han ɗum annortora. Inni a, ko Allah jogiti, mi fawike e makko, ɓay mi mara feere, ko mi yiltitora, fawike e makko. E lan jogiti mbuuɗi, min jogiti mbuuɗi seeɗa min e neena. Min inni jooni ɗiɗi min dépense no min yehi han ton. Jooni yo mi ƴetti ɗin mbuuɗi, e goɗɗo no walliti min. Min inni jooni yo min ƴettu ɗin mbuuɗi, min ɗaɓɓa visa Europe min yaha. Parce que si mi yehi ONG ji no woodi maɗumaaji wallitoto lan fii no mi ñawndo. Min ɗaɓɓi fii affaire visa haa min ronki, min heɓaali fii Europe. Min heɓaali. Après, e nder ko min ɗaɓɓata kon nawnaare nden fuɗɗitii kadi. Nawnaare nden fuɗɗitii e juin 2022. Janngo heɓay un an. E ñande jeudire ni, sinno manditi. Ari lan hoori. Hari suumayee lan ni, mi yoɓi suumayee, mi ɗumannike mi hoori fof lan ni. Kono jeudire nde, nde ñande tawi lan hoori. Mi defi ko mi ñaamata kon, mi joɗɗini, mi arti mi juuli alansara tun mi waali. Futuro heewoyi min yo mi immo mi juula mi hunto. Tawi mi waawata. Tawi nawnaare nden ari goɗɗin fof ɗaati. Après, tawi ko min tun woni ka suudu. Après, tanti an aroyi ɓe yurni ɓe ña. Kono way, ça va? Mini ça va. Mini kono tanti hannde mi nawni, mi waawaali huntaade. Ɓe lanndii lan mi expliquani. Ɓe mini jooni mi waalo seeɗa no gasa ɓuttoya. Ko nawnaare nden ka fuɗɗinoo lan nden ñande. Haa weetango hannde kam mi waali ɗo. Ñande fini weeti o a innay ko wona ko o fette ko woni ɓeydaade, naa ko woni ɗoytaade. Ko non mi traîniri ɗon juin haa mois de juillet, mi yehi hôpital, mi waali clinique goo ɗo haa min jindi, min jindi. Après, min ni jooni waɗu seere mi yiltitoo Sénégal. Après, goɗɗo goo no ɗo, cousin jo an, o inni, a, yiltitagol Sénégal wonaa solution. Ɓen ton ko calmant wata ma jonnude. Calmant ji ɗin alaa ma nafude parce que quelque temps hara fuɗɗitike ɗo ni ɗo ko foti ko définitivement. Min ni awa. Mi woni ɗo haa ñande goo miɗo yewtida e goɗɗo, o inni lan wo yo mi geru mi humpondira e ministre de la justice on. Woni won no woni, on woni trop ɗuma, o yurmete, o wallitoto lan. Tawi on tumaati ko kanko woni ɗumaajo on, honno? Oh, désolé, mi yejjitii ko poste mo marno on. Kanko woni o procureur jon. E nder ɗen balɗe ko mi ɗaɓɓitata fii makko, tawi mi waɗnoomi mo ministre de la justice. Ɓe ndi numéro makko, mi noddi mo. O inni, ah, madame, y a un problème, min mo oui, tawi lan karan hito an ko yaltita lan Moussa, ha? O inni, ok, calmez-vous, passez me voir au matin au bureau. Min ni mo, awa. Mi yehi, goreeɓe an ɗo dilan, mi yehi, mi yiide e makko, expliquani mo. Min explique ɗo, woni yo mi windu histoire an on, histoire an on mi naɓa. Mi holli mo rapport médical ka ɓe ñasti waɗi ko woni c'est un faux rapport médical. E ɗaccon hakke mi yiltitoo taw ɓaawo seeɗa. Wano ɓe e clinique Pasteur Dakar, ɓen ɓe lanndino lan, tellement ɓe yurmaama lan, ɓe lanndi lan kaydiiji an ɗin Lagine. Hara kamɓe ɓe wallay lan fii yo mi évacuer. Ɓe ni wo parce que miɗo sonji, ɓe hulita mi paralyse. Kono min ndaari kaydiiji yeru ko mi joginoo kon, tawi ko faux papier, tawi cachet alaa e mum, signature fus alaa, numéro alaa. Après ɓe ni wo kamɓe mbaawataa gollirde ɗin ɗon kaydiiji parce que problème mi mari ko affaire état, donc ɓe waawataa reccude. Min ni ɓe awa. Mi yimmi mi arti, on on tumaati Gine. Mi jindi ɗo fii rapport médical original haa mi heɓaali vers docteur ɓe mi anndi ɓe. Yiwɗo wo ɓay ɓe anndi nandi ɓe créé problème o, ɓe no huli waɗugol numéro mum ma cachet. Mi continue non, mi yehi han ka ministre de la justice on, on inni, on tigi témoigne, o inni rapport médical waɗaa ɗon, ko fenaande. Ɗo jooni tawi mi yehi e Ñasti, mi yiidi e médecin jo, assistunooɗo opération on ko. Mi yiidi e directeur on taw hôpital on, mi expliquani mo. O jaabii lan wonaa kanko woni docteur ɓe. Min naa kanko woni docteur, kono himo ɗon fii docteur ɓe. On docteur jo ɗon humpondirde e makko nii nii? En alaa yewtude. Après on o waɗi on rapport ɗo. On ɗon kadi, on directeur jo ɗon, o noddi docteur jo duwaaɗo waɗde rapport on. On ɗon waɗi, kono min yehi ka ministre de la justice on. On inni ko fenaande rapport jo. Ɓe inni, ah, ɓe no nodda ministre de la santé on. Ko ɗon min trainiri, min trainiri, ah, après ministre de la justice on inni, jooni ko honɗum mi faala? Min ni, ah, sa hokki lan ɗo e affaire gouvernement, ina kaydiiji ɗum ɗo e ɗum ɗo, interpellay médecin ɓe. Mi sikki tun ɗum juutay tawata la mi lan sonji hannde. Min ni jooni yo wallan, assista lan ko mariri ɗum a wo fii affaire visa. Que ce soit Europe ma Canada ma Amérique, si mi hewti, gasa Allah hokkay lan sabu ko walla lan. Ko non min, o inni mi ɗaɓɓu prise en charge. Mi heɓi, mi waɗina prise en charge mo 4 milliards. Mi ƴetti kaydiiji kala ko o lanndi fii mum, min naɓi haa ka bureau makko. Tawi tout le temps mi yahay haa ka bureau makko, mi waɗa crise. Wonde ko oto makko on o ƴettata o jonna chauffeur ɓe ɓen ɓe artira lan. Traini ɗo mi dogi ɗo haa mois de octobre. Ñande goo tun o programme mi noddoyi min tigi tawi mi tampi. Sonjike haa. Wa, acci hakke de non. Ñande goo tun tawi mi sonjike haa min tigi mi noddi ɓe ka ambassade États-Unis, mi expliquani ɓe ka an on ɓe ni wo a kamɓe ɓe alaa yi'ude dossier ji ko inna naɓaama kon. Ɓe inni wo ɓe alaa yi'ude dossier ji ko inna naɓaama kon par mail. Ɓe inni wo jooni yo mi associé dossier ji ɗin fof mi yaha ka ambassade. Kono mi yejjiti ko le combien mois on mi yahno. En tout cas, ko depuis octobre, mois d'octobre. Mi yehi, yehi ka ambassade, mi yoɓi fii reçu on, mi waɗi empreinte. Yehi ɓe lanndii lan ɓen wo, ah, ko honɗum mi mari problème, mi expliquani ɓe fii courant ngal, min ko ɗum mari problème. Après, ɓen wo si ko état on ƴettata lan prise en charge, min o wayla mari prise en charge. Ɓen lan wo, pourquoi pas état on? Mi ah, min je trouve que ça c'est trop lent, min kono lan muuseɓe, lan sonji. Après ɓen ɓe inni lan wo ko kaydiiji no duwa, ko lutti ɗi henndaaka, ko maa ɗi hennde. Min ok. E ñande min yimmi min huuti, ɓe inni ɓe nodditay lan. Min ah. Ɓe inni min huuti. Ay min huuti, ɓe nodditaali. Kadi min nodditi ɗon haa tawi min alaa heɓude programme ay fuy. Après tawi koreeɓe am ɓe, yimɓe wonɓe takko am maapaniiɓe lan ɓe no feere ɗaɓɓirde solution ko woniri. Woni ɗon haa ñande goo, jeune goo no ɗon mo mi anndindirnoo ko mi waɗata internat ji amen Jibe. On jaani, o inni, ah, woni ka jata. Jooni hino mi proposition kan, ko mi faala yo winndan mi ɓe Guinée News, mais lettre. Noddaaɓe taw expliquanaaɓe. Winndanaaɓe la faala winndande président o lettre, ɓe transférana ma. Min awa. Mi winndani on ɗumaajo lettre président on. Yetti 2 jours mi winndi lettre on. Après, président on, après min jonni e journaliste ɓe, monsieur Tam Camara. Après monsieur Tam, c'était un lundi, dimanche soir, ɓe transféré. E lundi kiikiiɗe ɓe winndano e lamɓe no président o inni yo ɓe naɓan. Kono ɓe wowlaali jour o. Min awa. Woni ɗon haa ɓe winndano e lan e mercredi jemma ɓe no président o inni janngo ko ɓe naɓan e jeudi on ka présidence e 13 heures. 13 heures, 14 heures comme ça. Après, ɓe yetti lan ɓe naɓi ka présidence. Mi yehi mi yiidi président o. Président o recevoir lan kay ka salle d'attente, ka bureau makko nder. O wi yo ɓe naada. Wallindiran ka jullere ɗon. O jooɗii ɗon, mo ndaara lan, mo mema lan, mo nalande courage, ça va aller et tout ça. Ka jetu, walla mi yetto seeɗa. Ampoule on, kanko ndema ko kite. Oyo nene, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taslim. Ok. Woni ɗon, mi yehi mi yiidi e président on. E accueil men moƴƴa, ɓay ko yon tigi wowlu gonga. Accueil lan moƴƴa non. Président on ko lanndi kon fow, ko honde tuma baalon heɓi lan. Ɓe wonduno e mun ɓen wowli. Ɓeni ko min e hombo wondi. Ɓe wonduno e mun ɓen inni ko neene an. Président on lanndi si lan mari passeport. Ɓeni hii, ɓe yaltini passeport on ɓe jonni. Awa. Ɓay ɓe mi wonduno e mun ɓen kañum no anndi problème an on, tawi jooni ko kamɓe ɗum ana tala wonde e miñan an, e neene an. E jeune ɓe ɗiɗo wallitiiɓe lan moƴƴa depuis mi nawni. E monsieur Tam, e jiwo no ton kadi, jiwɓe ɗiɗo goreeɓe an wallitiiɓe lan kadi fota wona seeɗa. Weltani Allah, weltani ɓe. Après, ɓen ɗon jaabi jooni question ji ɗin ko wonaaji posé ɗe kon. Kono ɗuuɗaali ko ɗin ɗon tun mi annditi président on lanndike yeru ko mi faami ko. Waay. A yaafoto dey non. O mi forsitoto woni kara am wolirta mi watta. Ɓay tun woni déplacé kadi faalala walla ko ɗum ɗon. Ɗum wattani. Après. Haray so waawa lannintinagol. Eh? Haray so waawa lannintinagol. Ok. Après, président on noddi ɗon, woni ɓe noddamo ministre de la santé on. Ɓe inni wonno voyage. Eni ɓe noddi secrétaire général on, colonel Amara. Ɓe noddi général Bassirou. Ɓe fof ɓe ari. Ɓay ɓe ari, Président on inni, faites un passeport diplomatique pour la fille. J'ai besoin de son évacuation immédiatement. Faites un passeport diplomatique pour elle. Au cas où, si ça ne va pas en Turquie, elle va continuer partout où elle peut être soignée. Ɓe ƴetti lan on tumaati, ɓe colonel Amara ari, ɓe ƴetti lan, ɓe gari ɓe naɓan ka salle d'attente, ɓe naɓi lan ka salle d'attente, ɗon mi waali ɗon haa. E tawi ko médecin jo an on, o alaa passeport. Président on inni wo ko médecin jo an traitant on ka pays ɗo. Mi noddi on, o yehi. E ɓeni ko on ɗon e miñan an ma bureau an. Yaade e miñan an. Miñan an waɗana visa mo 2 mois, min fof. Ɓe jonni lan visa mo 2 mois. Ɗum ko e jeudi o waɗi. E vendredi ɓe noddoyi men e 12 heures, ɓe ni mi voyage nde ñande 1 heure. Convocation an ko 0 heure. Min aw. Mais mi hewti ka aéroport ton, ɓe jonni men passeport ji ɗi. Min yehi ko visa mo 2 mois ɓe waɗi. Ɓe waɗi ɗumaaji ɗin fof, min ƴawoyi dow voyage, yehi Turquie. Mi yehi Turquie passeport ordinaire an, wonaa passeport ko président on hokki lan kon de. Mi yehi Turquie. Ma o yehi Turquie? Mi yehi Turquie. E mi yehi Turquie. Mi woni 2 jours ka résidence. Ɓe naɓoyi lan e lundi on ka hôpital. Jeune jo halfinaaɗo golle ɗen ton. Ɓe naɓi lan ka hôpital. Docteur jo on inni wo lan mari hernie discale. Colonne vertébrale an on no déplacé. E kadi nerf ji ɗin, ɗi alaa fonctionnude few, almin ka koyɗe. Ngal koyngal an ɗo, nanal ngal, ngal accii no ñobbaade. No waawi daraade? No waawi daraade? Mi jooɗaa daragol. Sinaa goɗɗo jogitii lan min tun e hoore an. Wata. Mi faami, on waawi darike tun ko masiibo goo mi heɓata kadi. Wata. Jooɗagol non? Maa ɗii ɗoo ceinture ji. Jooɗagol ngol hari miɗo waawi. Ko ka mi yehi Turquie ɗoo, ɓay ɓe waɗi lan ngon opération. En balɗe ɗon kadi ɗum ɗon signali tawi mi susta jooɗaade. Tanke lan waali, huunde alaa lan mooso, kono si mi jooɗike, pusa lan ka ɓaawo, jokka ɗee balaaje, nanga hoore nden, gite ɗen niɓɓita, tampa haa tawa ko mi waala. Waali. En balɗe ɗon fof, mi haalana jeune jo on, o inni lan ko effet opération, kono ɓe jonni lan ɗon lekki kadi ɓutti. Ɓay ɓutti, min continueri non ƴettugol comprimé je ka suudu. Ƴetti lan o naɓoye médecin gynécologue jo goo. Min cinditi ɗon ɗo seeɗa, tawi jooni ko 2 mois. Médecin jo an on kanko heɓi 1 mois tun o arti. Ɓe inni kanko yo artu, o arti lutti min e miñan an. Min woni ton, ɓe naɓoyi lan fii waɗugol o thérapie. Nokkeeli ɗiɗi. No, astagfirullah, nokku gootu. E o naɓi lan ɗon, ɓen ɗon ɓe jaɓaali recevugol lan. Ɓe immini min nokku goo. Min wo yo ɓe ƴettanan ton rendez-vous. On rendez-vous, mi yahaali on hôpital ɗon. Ko ɓe évacue lan o wiya. Wonoy ɗon, ɓe naɓi lan kadi ka gynécologue. On o inni, wo ko hôpital gooto wawɗo Turquie wata lan ñawndude ɗum ɗon. Problème o mi mari on, wo ko grand hôpital maɓɓe on Turquie. Woni ko on ɗon. Min ñawa. Tawi lekkele ka ɓeyɗa gynécologue ɓe fof jonni lan, ɓen ɗon fof yiyal problème on ko non ɗon tigi tigi. On ɗon jiwo yii lan ton, o visite lan, o anndi ko non problème mi mari. Après, tawi non jooni mi yaw ton e mercredi, ka jeudi, tawi mi arta e lundi. Tawi woni trop tard. Rendez-vous en. Tawi on gaynali ñawndagol. Gaynali. Ko État on ƴetti non non prise en charge? Ko État on. Ɓay non on arti kadi. Après mi artu ɓe ni jooni visa ngol lanni. Ɓe ni ko mi wonay ton ka mi arta si no woni nécessaire. Après jeune jo wonɗo ton on o fuɗɗi waɗande lan démarche fii heɓugol carte séjour. Mais tawi c'était impossible fii on ɗum. Visa an on, innde nden ka visa, na nden innde ɓe ƴetti waɗi ka, na innde nden ka passeport ɓe waɗi ka visa. Au lieu de Kajjata, ɓe waɗi Kajjatu. Tawi ɗum ɗon kadi wonaa possible yo ɓe jonnan séjour. Après, tawi jooni possibilité ko alaa ko il faut mi arta. Mi nodditi ɗon secrétaire Amara, on mi expliquani mo, tawi o yeeyi déjà, o yeeyi lan ton mo andi temps. O inni wo non, non, na problème, si tawi possibilité alaa fii no mi luttira, yo mi artu, si mi ari tun kamɓe ɗo na problème, mi gerani mi wotira mi awa. Ɓay mi arti le 17 janvier. Ɓay mi arti, ɲande mi hewti bimbi, mi noddi on ɗon Abdoulaye Diallo, secrétaire Amara, ti Amara. Mi windani Komara, ɗon ka protocole. Au fait, kamɓe on fow, mi anndini ɓe awa ɗo mi hewti. Mi sikki min ɗum ɗon haray ko nécessaire. Woni le surlendemain, mi windani ɓe fow kadi message, ɓay ɓe réagisaali. Min mi arti jooni ko honno fii retour an. Après, inneteeɗo Komara ka protocole on noddi lan. O inni, wo ko mo addande lan numéro mo mi jonna passeport an on. Min amini passeport ji ɗin ka wono, wo cette fois-ci, il serait pas accompagné. Min mais non, min c'était pas possible. Min ni ɲande mi arayno, tawi yontere ɲande mi artayno. Senjo wonɗo ton on no anndi, kanko secrétaire Amara on mo anndi. Tawi kanko mo ton déjà, o wondi e senjo aynuɗo min on ton. Mi waɗi crise, tawi ko min tun e miɲan an oo ɗoo woni ka nder ɗon. E senjo ko no ɗon kadi on wallitii mi. Ko yahata wa 5 heures à 6 heures de temps. Miɗo e crise, o noddi o ɗaa senjo an on inni no woɗɗiti, mo min aynina on. Laati o aroyde woo ɗon, e lendi o aroyi jemma jemma. Tawi miɲan an ɗaanike, o banki. Après, o aroyi e lendi on e 19 heures. Tawi ko nde yontere lendi ɗon mi artata. En arti. Ɓay mi arti, mi waɗiri non, mi windana ɓe, mi nodda ɓe. Haa on senjo wonɗo Turquie ni, lawooɓe ya inni, si mi wattanaali la, mi blokay lan numéro. Wona nodda ɓe, la windana ɓe message. Ko wonɓe wi'i ɗum? Senjo wonɗo Turquie o, wo ɓe wonɓe ga, genre Amara, e hara e Abdoulaye Diallo, e Komara, parce que ko ɓen mi wonno windana. Tawi non kadi Allah on ko subhanahu wa ta'ala on ko seedeya. Tawi mi sonjiraaɓe no ɓe woni haalirde non fof. Hiɗon anndi non si Dumbuya no humpiti o haaju non no feƴƴirde? Humpitaaki. Anndaaki. Hara no hannde ko non faale mon on? Haala no tun gaynitaade, ɓay mi fakkilike haa ɗo explication on seeɗa. Continue. Woni 35. Ma, honno, ɗumanno ɗon seeɗa. Ok. Après, mi woni ka suudu. Mi arti, mi woni ɗon, mi woni ɗon, heɓi 3 semaines, ɓe alaa waɗde goɗɗum. Heɓi 1 mois. Ɲande goo tun mi forsiti, min yo mi immo, mi naata ka toilette, lan neli miɲan an. Mi yani ka douche ton, mi waɗi crise, junngo an goo ɗon, nano ngon ngo heli. Ko kadi mi naɓi lan ɓe plâtre. Mi ƴetti ɗen image fof, mi naɓani ɓe, ɓe fof maɓɓe ɓe mi anndi ɓen ka présidence. Min voici mon état. Permettata lan wonugol min tun nii nii. Ɓe ɓe accu ɓe waɗa fii Alla goɗɗo ɗowta lan ɓe. Mi yaada. Ɓe inni c'est impossible. Après mi winndano e colonel Amara, min jooni si ɓe mara financement fii ɗowtoowo lan, ɓe walla mi heɓa visa, mi yaha pays goo, tawata mi heɓay ton wallitotooɓe lan. Après o winndani lan message mettuɗo, wo min miɗo exagérude, miɗo waɗde piiji. Mi fanki ɗon, mi jaabaaki message on, mi acciti ɗon. Mi haalani journaliste o ɗowtuno lan, journaliste on inni, o a sa lanndino lan a laɓataano message, parce que Amara o yiɗaali ko yawɗen kon ka président depuis le premier jour. Mi ɲaamini min mi annda. Ko non woniri, trainiri, trainiri haa weetaango hannde. Ɓe nattita lan Turki. Mo mi noddi e maɓɓe o ƴettata. Mi noddi yimɓe bus, mi wi'i faabo e maɓɓe fii yo ɓe walla. Yehe ka premier imam Faisal, fii yo wallan vers Amara. Kono ko ɓe jaabii lan kono tun, naa non ko metti ɓe jaabii lan. Kono ko fee colonel Amara ɓe jaabii lan, ɓe yewti. O, mi yiɗaa sifagol sifa ɗin ɗon piiji ɗo, contre maɓɓe ton. Kanko anndi ko no o waɗani ko o waɗi kon. Tan hooli hannde ka mi woni ɗo, état on no woni trop critique. État on no woni trop critique. Mi alaa waawde e fus. Hannde neene an hay fus ko ɓe marani hoore maɓɓe alaa. Woni ma Allah e nde nawnaare nde mi ronti. Yaa haa mi yiida e président on fii yo walla. Woɓɓe wakkilo waɗa fii Allah, no blokana lan ɗum ɗon fii cellal an ngal. Ngal kural ko hono ko hewti on, hari ko duuɓi jelu marɗon? Hari lan mari 12 ans. Duuɓi 12. Kono fewndi ɗon ka janngugol, haa classe ngol? Eyi, no janngugol fof. Gayni noon. On gayni? Diplôme an on 2016 mi gayni jannde. Hari diplôme comptabilité management. Ko ɗum mi tori. Miɗo tori jamaa on, kala hawruɗo e vidéo on, yo partage ana haa hewta laamu ngu. Ko ɗum ɗon mi tori yimɓe ɓe. E kadi non, nde weltani, Allah weltani mo kanko président. Parce que ka o holli lan ko ɲande men yiidi, ko acte humanitaire o waɗi. Allah yoɓ mo ko ɓuri e moƴƴude. Allah yoɓ mo ko ɓuri e moƴƴude. Mo waawno wi'ude o waɗataa ma o waɗirano ɓe o halfini ɓe waɗiri non. Kono o iwan tun moodi occupé an. O jooɗi, o hiwri neene an. O waɗi, o fetti piiji ɗin. Hefe, kon. Sonji neene, sonji neene am moƴƴano. Fii nde nawnaare sonji neene am moƴƴano. Hannde neene am ñaamataa ɗaanotaako sabu am. Sabu nde nawnaare. E sabu ngañaneendi ka ɓee ɗoo holli lan kon fii cellal an ngal. E kadi non, mi toroto yaafuyee kala mo mi waɗi goɗɗum, mi anndi e ko mi anndaa. Mi torani yimɓe ɓen fof yo yaafo lan, yaaforoo lan fii Allah. Mi tori Allah subhanahu wa taala, si tawi ndin muuseendi ko mi naɓi ɗoo fof, si tawi o ittanay lan ndi fii liɓugol ndi e hoore goɗɗo, Allah heñño e hoore am. Ko tellement que mi yelanaaki ɗum ɗoo hay e tagaaɗo gooto. Mi naɓi ko mi perdi jeunesse an on fof. Hannde ko mi woni jano neene an, ko mi woni jano baaba an. Neene an duwaama fowtaade, mi ronkuno ɓe fowtora. Ko min e miñan an o wonɗo takko an ɗoo, ko min fof neene an min mari. Neene an yangike fii amen haa hannde hay fus ko ɓe mari alaa sabu an, sabu nawnaare an nde. Yaa haa mi yiida e walloowo lan, tawata kamɓe ko yo ɓe wakkilo, ɓe yejjitii, ɓe mari ɓiɓɓe, ɓe mari banndiraaɓe. Mi yarlanike Allah, kono kamɓe on, si ɓe contribue e sonjugol lan, yo ɓe annditu min kadi ɗoo ko mi Guinéenjo no ɓe woniri Guinéen non. Ɓe jonnata lan on passeport, mi yaha mi ñawndoyo. Hay si ɓe jonnata lan 10, ɗum fus waɗataa. Ko affaire ngañaneendi tun. Et pourtant, miɗo mérite min kadi. Mi sikkuno, ɓay duuɓi ɗin ɗoo fof mi sonjike, si mi hendinoke ɗum ɗon, mi waaway yaade mi ñawndoyo, yejjintinana lan ko mi feƴƴini kon. Mi ƴettayno muuseendiiji am, mi yaha ka école. Parce que ko rêve neene an on fof hari non. Ko fii yo mi janngu. Ko fii yo mi wallu ɓe. Mi yahayno mi yeeyana neene am, mi iwa ɗon mi yaha école. Wata sifaande fof ko min naɓi kon. Hannde neene am, hannde ko ka min woni ɗoo Conakry ɗoo, ko mi hébergaaɗo. Ka cousin am mi woni. Tawata ɗum ɗon fof ko sabu nde nawnaare. Hannde lan sonji, neene am no sonji, neene gooto an on no sonji. Hay gooto e amen wonɗo ɓuttu ɓernde alaa. Ɓe artiri lan ɗoo lebbi 4, miɗo waali jemma e ñalawma, miɗo muuseede sabu honɗum? Sabu miɗo ini yo ɓe accu goɗɗo ɗowta lan, ɓay mi waawantaa hoore an goɗɗum. Si mi yahay ɗoo ko toilette ko miñan an ƴettata lan. Si mi ñaamay goɗɗum ko miñan an waɗanta lan. Ko woni woo ko kamɓe, ko ɓe walli lan woo. Ɓe contribué muuseendi an ɗin, surtout ma Bachir Diallo, ministre de la sécurité on. Miɗo faalaa yo message hewto mo. Ko ɓe waɗi lan kon, mi yarlanike Allah, kono kamɓe on ñande janngo. Ñande janngo ɓe ñaawido e fii mum, parce que si ko ɓiɗɗo maɓɓe ɓe waɗataa, si ko siɗɗo maɓɓe ɓe waɗataa, fii honɗum ɓe lettiri lan ni, fii honɗum ɓe sonjiri lan. Waleykum salam. Ko Kajjatu. Kono woni Kajjatu. Kono Kajjatu, no Kajjatu. Kono woni jaajiraaɓe Khadija en ɓen ɗoo. Hara kono wonde maɓɓe ka laptaan ɗoo, bimbi e kiikiiɗe. Hara kono ma ɗum ko sifo ɗon fii nawnaare maɓɓe nden. Haray min ɗuuɗaa ko mi sifoo ɗoo. Ko jaaja wi'i kon ɗoo fof haray. Ko non woniri, min sonjike. Bureau amen sonjike fee amen. Hara meɗen torii ballo. O vidéo ɗuma ɗoo yo partage han hewtoya président on. Min yehi ɗoo han Turquie, min arti, ɓe inni min artu wonataa ɗoo hay yontere haa o hooti. Kono haani min heɓi ɗoo 3 mois. Ñande woo ko 2 jours min wonta ka suudu. Luttuɗi ɗin hara min ka hôpital, ɓay nii nii ka hôpital meɗen woni. Hara meɗen torii ballo. Min torii yimɓe ɓen ballo yo ɓe wallito min. O heɓa évacuation, o yaha o ñawndoyo. Min torii ballo. Mi faalama humpitaade ko numéro jonnde wawata humpitagol? Ko numéro 622 43 00 12, 629 83 60 97. Numéro ji mon ɗin non? Oui. Hiɗi mari Orange Money e WhatsApp? Eey, hiɗi mari Orange Money, hiɗi mari WhatsApp kadi. Aɗa yo Allah wonu barka. Yo, on jaaraama buy. Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴugol. Tout va bien? Oui, reste tranquille. Reste tranquille avec ça. Je reviendrai tout à l'heure. Get to send you.